pisar ningún patito se queda con la mujer más hermosa. Pero quien pise un patito se queda con una mujer fea. ¡Comencemos! Eso está fácil, voy yo primero. Como pisaste un patito te quedas con una mujer fea. Hola, lindo. Hoy me toca a mí. Como pisaste un patito, ya sabes lo que te toca. Hola, guapo. Hoy voy yo. ¡Lo logré! ¡No pateé ni uno! Como no pisaste ningún patito, te quedas con la mujer más hermosa. ¡Qué linda! ¿Y qué hice yo para merecer una mujer tan hermosa como usted? No sé qué hiciste tú, pero yo pisé un patito.